Phulaphula usijikilanga apha kuMhloleni FM amaza njanga Reggie Solani sasaza saziwayo nguNdumiso Lindi on the rooster urooster wakhona ke ngulo no double O STA. Oh STA ngoba ibabi nguArio mhlawumbe ibinoba nguRasta mhlawumbe ibinoba nguRasta rooster kaso sokucacisa igama the rooster Danny Paytech. oh okay Ngeza mina zami. umuntu wakudala ke wayengekho se University of Technology Can say cake check ngoku. Before ibe into ngoku CPUT Yes, Central Prison of something. no Cape Peninsula So ngikhumbula ngokundiqala lento ekuthiwa i-committee. Okay. Xa kwathi mama lokuxa uyoma eqongeni nami unxibe kakuhle. Yeah. Yakona. So xa ndiphuma kule lectures ndihambe ke ndiyotshintsha. Ndizithi shirt, ndizithi la mqwazi wami. Uyabona? Hey, kwakungenye imini wahleli ngishomi yami ngibukela nje bengiba nje. Yeah. Yathi mqwazi wami ngathi yangonye. Hey, ngalo ngumqhagi nje. Oh Yabona? Cha uyageza no wake yabo. Hey, ngalo ngumqhagi njani. Ke yakhayeka manje bese ngileqisa ke manje bakugigi yami. yeah So, ezixesha liyahamba. Ndiphuma kwi lectures ngenye imini yena ukulaqala ngapha ku student center. yeah Ndiyaphuma ke apha kwi building yethu. ngaba ku town campus Yakhwaza la ngwenya. Ingapha yakho yaqala yathi ba Rooster. Bona kubike abene light bulb. yeah Bana sibani. Qhakaza. Dani ndiyagcina la. Yami. Khona ngorooster sisela namhlanje. ubumnikile imfanelo zakhe kodwa Akayazi tu lonto leyo. i-royalties zakhe akazifumani Mana tu. Wahlala la urooster ngolo hlobo. sihleli kunye ne-rooster ngokwayo madoda Ndumiso Lindi tekubethe insimbi esithathu asifika ngasikhalelekile uxesha kasenze njani ya ngoba usenze njani sithatha umba Okay. siwujule kubaphulaphula Okay. and then siwushukuxe siwuhla amahlongwane Yes man. sibone nobana singenza njani na Ikhophi isibindi. Yes. yeah umuntu wemisebenzi umuntu wodakade nezandlwane nezibindi Yey ungenza into ngalanyongo kwakonakala. Yey igade lanyongo. Kuthiwa lo kuba abafana abangemilenze. Yeah. Bese kubekho lo mfana obangumzila. Kuthiwa i-intern. Noma kumsela intern kusafika yina Bawujonge basenza njani. ukarika yena nto siyibuza apha kusenze njani namhlanje into kubana Yeah. apha emicimbini imisebenzi yesintu sihlangoba nayo was projects wena mhlawumbe besingakugibisela kwephi department yeah kukhona ukusila kuyaxhelwa khona inhlabi emfondini Yes. kukhona ezikwazi ukoja zose urooster singambeka kwephi department Uhlabela mina pha. oh okay. Umama lapha uyavimbana. So wona ufuna ubeka kwephi department Dealer floor manager na. Rooster. Uyathola. Xa ungayazi baqhubeka nje. Bona abantu bavele bangene ngegate abayazi baqhubeka ntoni. babone iqhuma le yeah Bangena ngala ngoma. Sathana udanile uthi kuvumile Athule abantu baphendule. Ndumiso yindoda Umgidi. Okay. Hayi ngicela ngomshado. ubona kuqhuma so wona no off ramp Maza yephi ndibona idlala wena. yeah well Onotshatshela kuyo inongazi ukuba yi-chance taker. bese nibekile lento yeah apha ekungcamleni Yeah. yeah Thunge pha. yeah Okay, all right. I think ndingarayi kakhulu Abantu abagood. Sihambile. Sihambile. Yeah. Mama. yeah okay bese sithethe pha into bana andililo nezizi Yeah. into zakuthi apha emazizini namhlanje Noma kwenziwa loo nto kuwena kubungumsasa athiwa ekazothetha yizaphumleni zothetha. Akuboni waste ixesha ekathi ukuzithutha. Yo, umuntu usacinga bawuzodini. Ubona abantu abasurprise weyo mhlawumbe itata yakho utata kuba hamba ndikhawubeke nje bafutshane. Yeah. Aphakame. Athi jazz. Athi alizizeli. Udlamini. Athula ujama. Usijadu. Fakade. Akayazi uzothini. Inona
Ndime apha nje. Ndilapha ezantsi wena. Dumelwane. Hey zizinto thusile. Akho nto ndiphume. Abantu balambile ngikholweni. 08911045757 sifuna ukwazi into yobana wena ungathatha nentweni okanye uthathele entweni apha kule micimbi lapha ekhaya kumhlobo hi akho nto Buda simnandi uzet. Sure. ubamba ndawo nokanti ubamba umsile Okanye yes sir ilangwe nyibizwa izokufuna isifuba. Iza late nje. Ufike serola bona izilipho imikhono. Intern. Prokwala bafanga mfana. Asithi khona. Amjonga indlela yakho ugqiba kwakhe pha nendlela abiza ngayo esasitha sohlamba izandla. Ungathi ugqiba kwenza into enkulu. Mthamba Bravo police kuba cha. siyabulela mfundini enkosi Thank you. Dabulela nami man. Nkosi ngexesha lakho man ya bekumnandi kakhulu wasonwabisa wasihlekisa Yes. sikunqwenela konke okuhle nakwixesha lizayo kodwa ke papa sikodwa ke sathanda basibakhuthaza abaphulaphula ekhaya Yes man. Into endizoyithatha nje masizinge ngobuntu bethu. ya Sifundise nezingqeqane Okay. ukuzithutha. Iqala pha. yes Uyabona? Siyeke la nto ucinga ba inqaba sisa abantwana bethu kuzizikolo Yeah. babuye bekhumsha singababhetera Yeah. nabanye hayi isiyabalahlekisa ngikhe ngathatha ilight apha endlini umtshana wami ndamsa ebuhlani ndathi ngiyamtesta ndithi ifundini khawuthetha nabantu bakokwini Yeah. ubaxele bakujonge kwezindlela uzozihamba kusuka umnyama kuvela ukhanya Yeah. khawuthethe ke nanzi yabona ke banenkululeko ngoku basuka straight from usencinci umuntu straight to kwezizikolo Yeah. bathi banezinhlanga ikhumsha ke yam 24 hours oh so ndithi khawungene ke nansi kuthetha nabo yandijonga le ngcenye yathi are they listening now ndithi ifundini thetha amamele thetha yajonga ebuhlanti le ngcenye hello Mazizi how are you ndathi hey fukhumsha what do you mean does that mean when I die my English stays behind I'm like injalo so ngicela man people man Yeah. sizithande singabantu awulela Nkosi kakhulu siyabulela nathi mntakwethu manje ngexesha lakho apha mfrejeje Yeah. siyabuya nini ngokumonday Yeah, sibuya Monday. Yeah, Monday yeah. siphinda siphethe ezinye zishushu futhi Yeah. esabe sithetha ngazo with the ladies kusicela ubuza. Ndure Nkosi kakhulu Mama. Yes, man. Thank you Mthitha. bye bye Sijikilanga no Amaza no Ray.